All right? And in the absence of a performance management system, anything uzawuyenza uzawucinga into yoba wena ulwa nam awufuni because akukho ntoni Performance management. ayikho la kangangoba ndiyamvela nomongameli ndimveliswa into yoba uzawuyiva le nto uyithetha nani niyithetha into yoba ekugwala kasisevisi kanjani. Alright, no, akazukwazi ukuthi mandingonyuselwa xa kuphela unyaka i-increment ayizuma ingabikho ngoba i-increment is always linked to i-performance and the performance it must be measured by a system. Now if awuna system to measure that uzawuba wena ule ndawo ngakuyo. Okay. I think yenye ye-challenges omongameli bethu endicinga into yoba i-problem nakubo because abakwazi ukuyenza kakuhle la oversight and at the same time ibandla in as much as lilangazelela ukuyenza alinayo i-jurisdiction. Okay. Alinayo i-jurisdiction njengoba njengomntu waseofisini. Alright, ngoku ndisebenza nina anina-jurisdiction over this. Now, this is what is supposed to happen, underline supposed to happen. Bekufanele into yoba asiripoti kumongameli. Bekufanele into yokokuba sine-structure, yabona ezi district cycles senazo, or zii-cycles by the way, ezi district cycles senazo, bekufanele into yoba kweza district cycles sinomfundisi in charge, onikwe i-administrative rules. All right, so that thina apha amanajikeleze ezobona into bakwenzeka ntoni edistrictini yam ngoba umongameli soze akwazi ukwenza loo nto ephaya ubhizi gqithi for ukwenza loo. All right, then from i-district circle sine-regimos kubekho umfundisi phaa lo aba be-district circles aba-responsible kuye. All right, then bona aba bakwe-regions babe-responsible kupresident. In that way, uzawukwazi uba ne-system right. And okwesibini, wenze i-system kwenziwe le nto kuthiwa yi-performance agreement. All right? Because inenzekayo ngomna ndingahlala endlini ndizinokela ipijama 12 months. But isalary yam izawufana nomntu osebenza serious. And ne-bonus at the end iyafana nomntu ongenzi kwanto. All right? Because akukho ntoni. Akukho performance system. Mhlawumbi xa niye kwezi session khange niyeke ipolitiki ndixoxeleze right. Khange nixoxe into yoba singayithatha njani inkonzo yethu siyibhekise phambili. Alright? Zikhona ezi issues sizidingayo. Uyabona umzekelo ngoku inkonzo yethu iyahlala iminyaka singena-HR manager. Iminyaka. U-HR manager uqale uba khona ngo-2013. Alright. Ngoku, we don't have structures in place those measures to track performance. That's why I've been told to long because I angiphatha ukuqhubekeka nalomuntu but into yoba namhlanje ixesha lisebenzisekele ngoba ke yawuqashwa ngenye ixesha but omnye uplanda kuyichaphazele task discussions, lessons of good discussions. I think they are aware because we have when we challenge issues, we must not challenge because we then are. So that obviously, I think this is issue church government. Yeah, but when I get I don't not what the but it organizational culture. How does it really influence the church government? What's the Enkosi, mandithi kwindlela lebuzwana ndibaleke imizuzu yami seyi-15 yoba ndibe sikhwinjele. Oqala umbuzo obuziweyo into yoba mandenze umahluko phakathi ko-robust no-root. Alright?
I think izolo bengendawenza ngomathuba, but ke manduphinde ke for your benefit today. Umzekelo sixoxa nge-finances apha, alright? Now njengoba sixoxa nge-finances, mna ndingumfundisi ndiyayiqonda into yoba unondyebo wam ublandarishile somewhere, alright? Ndibe nenjongo zoba ndizawuprotektha bani wam, unondyebo wam. Xa ndimprotektha unondyebo, into endizawuyenza mos, ndizawufuna ukunyathela phantsi bonke aba bantu beze nemibuzo and ndibabrande into yoba barude. Uyayibona le nto? Uburude sometimes busebenzeka because kukho i-interest esifuna ukuziprotect. Okwesibini, uburude bungakho nyhani. Ndithi ngoku ndimi apha ndinike i-procedure ye-meeting uba izawuthini, wena ungafuni ukwenza ngolu hlobo ndithe makwenziwe ngalo and ufuna uchallenjana nam kule nto uba ndithi i-procedure ithi ye-meeting, that you are being rude. But if within the stipulated procedure you are raising and articulating your points, akho nto ivuthwa. Everyone osemeeting unelungelo to articulate i-points zakhe ebantwini. And unless ibandla lithethe awunokuthetha more than 3 times the item. If I take on alone, you are free to speak as much as you. Luphenduleke lokuqala. Owesibini umbuzo, ngumbuzo obusithi uthini ngale or culture, organizational culture, near church governance. Remember ukuthi organizational culture ayikho static, it's dynamic. All right? Therefore, your organizational culture is informed by its traditions and their policy interpretations ebesinazo ngelo xesha. All right? Sibe ne-culture yethu. Umzekelo, singane-culture yoba xa kuphela unyaka sino-crossover. There is no policy that is regulating that. Yi-culture yakhe yaseGinsberg. Now, there is nothing wrong in that culture because the organizational culture should be contrasted with the policy provisions. If there is no clash between the culture and the policy, you cannot say it's wrong or the culture. No, but there is no clash. But if you clash, then you need to review your tradition. Okay? Yes, madam. Sometimes the literature you but the manner in which the tone which it approach or Ukhona i-executive nekubekho i-administration. Alright? Awuzoba nayo i-executive level. Remember, abantu basemthethweni bane-term ethi you cannot delegate irresponsibility that has been delegated to you. Because la executive is a delegated body. Therefore you can't delegate it. Okay? Singadlula kancane. Right. This is what is important. Kufuna ke lento ihlale ngoba uya kula executive umthetha ndijonge kanti lapha mna. Alright. Apha ukhona into ekuthiwa yi-local leadership. Uyayibona? Your local leadership yenziwa under normal circumstances. Abantu abazizigxina kula local leadership ngobani? Ngumdala, ngunobhala, ngunondyebo. Uyayibona? Aba bantu aba, they form what is called admin council of a local church. Alright? Therefore babe nabani ke kubo umfundisi. So now uzayibona ke lento
Siyayibona kwi-local church ngubani? Elder, church clerk, treasurer. Econferencini ikhona ngubani econferencini? Ngu-president, ngu-secretary, ngu-CFO. E-union ikhona ngubani e-union? Ngu-president, secretary, CFO. E-GC ikhona ngu-president. No. Indlela esizilandelanisa ngayo. Sithi president, sithi secretary, sithi CFO. Uyabona ikhona throughout the constituency levels. Ngabantu abangqubanayo aba babonisana into yoba elibandla selisaphi. Ebandleni laseSabata we do not have inkokheli eyi-one. Sinento kuthiwa yi-shared leadership. Apha ebandleni laseSabata. Mna ndingumfundisi. Before ndiye church board yam, ndisela i-vision yam phi kwaba bantu. Okay. Xa sisiya kwi-business meeting, siya kwi-business meeting sithula iculo elinye nabo. Alright? Very key, very important. That's an admin council. Khona kwi-local church unyuka. Omnye ndithetha ngale nto wathi iphi loo nto emgaqweni. Ndabuza into yoba leseconferencini unyuka uya phezulu ikomphi umgaqo yona. It's a culture of the church. Okay. Mthethungu. Yena. Masidlule. Kuthiwa ixesha lam liphelile. Ezinye izinto bendizazibuza ndisazizibuza. Alright? Apha edongeni ngubani obiza i-meeting, ngubani ohlalela i-meeting. I-meeting ibizwa ngumfundisi ngoba once aziswe apha nguye uchalman we-meetings zethu. Okay. Alright? Akakho umuntu onobiza i-meeting umfundisi engathanga mayibizwe. Okay. Ngelani? Nindvi? Yes. Akakho umuntu onobiza ntoni? Meeting. Engathanga umfundisi mayibizwe. Nithe chunye na? Omdala unakho uyibiza i-meeting kodwa makayibize emandethwe ngubani? Umongameli we-conference unakho ukuyibiza i-meeting i-church board. Ngoba umongameli we-conference is the chief elder of every church. Okay. So he can call a meeting, yeah, church board, I cherish it too. He can call a meeting, yeah, business meeting, I cherish. Started to that? Right. Naba kabantu abacherish meeting. Ngumfundisi, omdala emandethwe ngumfundisi, and then conference president. Okay. Esithethile ngezimba sidlule zikhangela into ekhawulezileyo. Okay, I think kukho into abalulekileyo apha endifuna uyijonga. I-constitutional structures ezibakhona kwi-conference yonke ne-union naphi, uzawufika kukhona i-conference umzekelo, ufike kukhona i-committee apha kwalke conference nento kuthiwa yi-PLC. At TOC banento kuthiwa yi-advisory council. KwaZulu Natal banento kuthiwa yi-district management board. Nanti ayiba khona ziyafakwa ke zibe yipart ye-constitution. And then siphinde sibe nezikolo, siphinde sibe no-MOOCs. Zonke ezi zi-constitutional structures within inkonzo yethu. Sale kahle? Ngihamba kunye nami? Alright. Mhlawumbi ke into mandiyithethe. Uyalibona igama pha ngu-advisory council. Uyalibona? It means abana administrative authority. Alright? PLC, ikhona administrative authority. Abana administrative authority. Alright? They cannot decide for churches kwizinto ezi-administrative. Alright? Ndinenza lo mzekelo? Masela ndimfuna ugwala apha kule district yenu, ungumfundisi walapha. Aninayixoxa kwi-PLC. Once niyixoxe kwi-PLC, ni-outside i-ambit yenu.
Nithethe nami ngapha. Iqonda into yoba uyinhlupho logwala siyithetha phi? Apha ekhaya emabandleni wethu. Ibe ngamabandla wethu a-communicator ne-conference, not via PLC. I-PLC ayinalo elulungu. Nithethe ukunyana. Right, masidlule abantu bakuthi siye i-conference besizithethile and I think siyithethile entweni yentsaba ngifuna umshayisha nje uba yintoni esingayithethanga phambi koba ndibethwe ngexesha. Andisazonibuza ke into yoba ngoba oopresident baphi, andizonibuza leyo ngoba ndiyayiqonda into yoba anizolazi nobazi. All right. Okay. Kukho ke indawana endicinga into yoba ndiyishiye esithubeni. Bendithetha ngee-competencies niyakhumbula. Ngathi i-competence yokuqala ye-local church kukuthini? Membership. Yi-membership. Ngathi ye-conference yintoni? Luqesho lwabefundisi. Eyesithathu, i-union eyabo yi-ordination. Competence ye-union. Ndivile izolo nje izandla zibekwe i-union azibekwa e-conferences. Then i-general conference, i-competence yayo zii-fundamental beliefs ne-tests of fellowship. All right? Fundamental beliefs ne-tests of fellowship. Mhlawumbi ke ndinii-test nje kancinci. Zingaphi ii-tests of fellowship esinazo kweza fundamental beliefs eziyi-28? Mhlawumbi ufuna uyi-understand i-definition ye-test of fellowship, i-test of fellowship, yes? Ufuna uyi-understand? Xa kuthiwa le nto iyi-test of fellowship, kuthiwa yinto ongadisciplinelwa yona. Xa kuthiwa it's a non-test of fellowship, ithi thina sikwazi ukudiscipline, kodwa uThixo yena angakudisciplina. All right? Khona nizikhumbulayo? Anikhumbuli nenye? All right. Bangaphi abantu abake basikelwa ungabuyisi izishumi apha kwembali? All right. But isishumi sikwi-28 fundamental beliefs andithi? Kodwa umntu ongasisikhupanga akathiwa ngoba asiyondoni? Asiyo test of fellowship. Ubungozi ke bento engeyo test of fellowship ithi le nto awukho kwi-level yethu, kwi-level kaThixo. Itsho into ka-non-test of fellowship. Ithi asikwazi udilishana uba awukho kwi-level yethu. Yes. All right, because I'll challenge it thina mos uchallenge it. Thixo. All right. Ngeyiphi enye isipili? Ngeyiphi enye isipili? Test of fellowship. I-non-test of fellowship. Intoni? Hayi siyakudisciplina ngesabatha. Xa ke ngamabandla oyikayo udisciplina abantu. Once uyofunda isabatha ufanele udisciplina. Ngeyiphi? Umtshado. Intoni umtshado? Divorce. Kutheni i-non-test of fellowship? All right. Marriage is not a test of fellowship. Kutheni usithiwa yo-test of fellowship? Yinto yoba xa uya wawutshata umziyoni wakho phaa, awuthi xa ubuya uye sikusike ngoba utshate umziyoni wakho. Uhlalule lalungu ubulilo noba umziyoni wakho umthini. Ngoba sithi thina awukho kwiligi yethu naxa uxakwe ngulo mziyoni wakho awuzuza kuthi ngoba uzikhuphile kwiligi yethu. Siyahamba kakuhle. Uzise kwi-level kabawo, uyawubonana nobawo wena. Itsho kutsho uNtest of Fellowship uthi awukho kwi-level yethu, kwi-level engasentla. Uyawudilishana nalo kulaa level engasentla. Nithetha kunye nam? Ngoba niyazibona into yoba i-area nganye ine-competencies zayo.
And ayikho enye ecrosser over yothi sifuna ulawula leyakho competence. Okay. All right. Asoze kuphelelana ixesha. Uthe undike ixesha. Kodwa ke i-program le ibithe ndiyeka ngo-10:45. Ibe ngatshonga yini? So 5 minutes. Yes. Mhlawumbe kulanda buke wayithanda njengoba ihlanganiso ibizwa ngomdala naye kumele authority umfundisi. Yes. Sicela ubuza bekuthiwe mhlawumbe ubuthe ibandla okanye abantu abahlala apha nabo abangabantu abathatha decisions. Now masithi kuyinto ke aba bantu bahleli apha abafuna ukuyixoxa nto nje babangawufaka lo mcimbi umdala akade ayibise le meeting. What happens then? Bayifaka umdala akayibizi meeting. Mhlawumbe umfundisi uyayisa nabo umfundisi kodwa ayide yenzeke le nto yoba idibiswe le meeting. Masiyohlulela iyaya kumfundisi sikwazi ukuphendula kakhulu. I-meeting ayidithiweni ayidibizwe i-meeting. Nina nifuna uzibizela ke. What has Enkosi kakhulu. Okokuqala xa kucaca into yoba akukho zi-meetings zide zibizwe. Ithi loo nto kukhona i-glitch kwi-government. Ngoba umgaqo uthi i-church board idibana monthly. If ayikwazi udibana monthly, it means kukhona imali. All right? There is a glitch xa zingadibani meeting, xa zingabizwa. I-business meeting, nawukhumbula into yoba imigaqo uyoma kuloka 2022 ibisithi ibizwa at least once a term, ne? A term, a year. All right? Ngoku lo mgaqo ka-2025 uthi once in your agenda as a business meeting makube khona imicimbi yovangelo ye-planning. Uyayivala? Uyayibona i-difference between i-policy edluleyo ne-policy ekhoyo? Ukuthi i-policy ekhoyo ngoku ayisathi at least once dibanani, ithi kwiindibano zenu at least once makube khona apho niplana khona, nivotele ii-plans, nivotele ii-budgets, nivotele uvangelo. All right? Therefore, it means ke ngoku ngobani abazawudetermine amaxesha e-business meetings nini, ngoba asisena policy provision ethi once. Uyayifumana lo? Beseniyazi bo? Bensaba abantu yakudala ne? Alright. Asibizwa ke ii-meetings silandela la process bendithe phaa ku-35. Noko siya kumfundisi, mfundisi kukho imicimbi noko ibifanele yakhe. And uba kuyacaba hayi umfundisi akayiva kasinike nasizathu akasichaze noba zabanini sithi mfundisi, don't you want to invite umongameli besincokole naye wena? All right. Bomfundisi udahayi uyenza loo sike ngoku thina kukho abantu bathathu nibabonile mos bendithe ngubani nobani? Yes. Sicele imvume phaa kumfundisi yokubamba i-meeting. Athi umfundisi haya nizoyibamba. Bona ke ngoku babhale ileta as that admin bayithumele phaa kutata umongameli. Tata umongameli kudala sicela i-meeting ayide yenzeke. Khawusithethele nomfundisi asibizele i-meeting. I think this young it means colors this administration or this executive in the issue. Now,
in kule nto ithethwayo it means into yobana xa sinohlala apha sibizane sithi ngenxa into yobana le nto ingenzeki eyaba bantu bathathu nomfundisi ingangelizwe lemeeting asinako ukubizana sihlale apha esivalelele so ndizama ukubanisa ezi ndaba. Enkosi kakhulu. Nikhumbule into yoba asinayo i-provision ye-concerned members kwi-governance procedures. We don't have that. If you categorize yourself as concerned members, you are outside the policies of the church. Into esingase siyenze uvula le milomo isikiweyo. Into esinosisiyenze into yokuba ukuba aba bantu abafuni ukuthi babize inkokeli zize apha. Thina mhlawumbi abantu abathile abathathu abane abahlanu singase sithathe imoto yethu sibheke pha. Sifike sitsho futhi into yoba asithunywanga libandla. Kodwa ingxaki yethu nansi udala sisiya kwinkokeli sinezinto awusithethele nazo. Akazuthi upresident antuzoniphula. And ngokodwa xa nitshilo into yoba asithunywanga libandla. Upresident uzawufonela mna immediately. Kukho abantu bakho apha. Okay. All right. Ithini into kwala? Ndithi na hayi mfundisi bendiplana uba ne-meeting wethu abanjwa into ethile kwathi athi umongameli ndicela uyibambe ke le meeting because abantu abaxola. If ke ngoku andiyibambanga la meeting andidelelanga nina ndidelele usupervisor. Then usupervisor ke will deal with it. Okay. Yes, sir. As an elder. As an elder, I'm sorry for elder. Now, if you ordain Albert Ginsberg as an elder, we are going to listen to Israel again. Yes, if they've elected him as an elder. If not, then he can withdraw that. If not, he cannot. I hope and yenza into abaningavume ukufisa imithendeleko apha. Yakuqiniseka ukuba nenze process ngendlela right. But umbuzo wakho ndiwuphendule kahle ngendlela. Because ndiyawinda up ke bantu bakuthi ngicela unikwa nje le chance ndiwazi. Now kukhona i-forms ze-governance kwi-Christendom ziyi-4. Eyokuqala yi-episcopal. Kula episcopal zii-bishops ezenza i-decisions on behalf of the church. Umzekelo, iBantu Church of Christ, i-episcopal. Alright? Therefore the bishops together with utata umkhonzi kaThixo benza decisions. Alright? That's episcopal. Therefore ibandla lona ngabantu abavayo nje noba iinkokheli zithini abana influence. Eyesibini, i-form of governance, it's papal form of governance. Bubupopi. Alright? Ubupopi lonke igunya lireste kumuntu oyi-1. Nguye owenza decisions. Ukuba uyafuna uzawuconsulta nje i-cardinals ngelo xesha kodwa i-decision yenziwa nguye. Alright? Umzekelo walapho ke libandla laseRoma. Okay? Then ube neyesithathu i-form of governance ekuthiwa xa ibizwa yi-congregationalism. U-congregationalism singathi ibandla laseSabatha kodwa thina apha eGinsberg sinelungelo lokwenza izigqibo zethu ezi-independent of ibandla lasebishop. In other words, siyadicide ngubani umfundisi ozawuza kuthi akudicide i-conference. Siyadicide into yoba lo mfundisi ozawuza kuthi uzokwamkela malini akudicide i-conference. Siyadicide inkonzo yethu isebenzisa njani akudicide i-conference ngoba inkonzo kubo ngeyabo
eSabatha inkonzo ayo ye-local church. Le nkonzo le siyibolekile ayo yethu. Ithethukile yinkonzo ewe yakhiwa sithi njanje ne-insurance ibhatala sithi xa sizi-tenants ngokwaseSabatha. Le nkonzo le yinkonzo yase-Cape Conference. I-Cape Conference iyigcine in trust kwa-Setcom. Xa kufuneka ithengisiwe le nkonzo akuzudicayida nina kudicayida i-conference ngoba yinkonzo yabo. Naxa nixabana apha i-conference izawuza nezitshixo izotshixo inkonzo yayo inikhuphele ngaphandle. Intetho kahle. Alright. But ke ku-congregationalism ithi inkonzo ngeyethu. Akukho structure singapha sizawuhlupha inkonzo yethu. Alright. Umzekelo walapho yi-Methodist Church. They are congregational. Ibandla laseSabatha lona lisebenza into ekuthiwa yi-representative form of governance. Alright? Now, ithi le nto i-authority, the decision-making authority rests with the local church membership. Alright? But executive decisions are referred to executive bodies. Alright? That's what is understood by representative form of governance. Now, sinebandla, ibandla lonyula abantu bayolirepresenta ebhodi. That's why sine delegated authority ebhodi, because we are representatives of the legislature. Then from ebhodi sonyula abantu bawusimela kwi-PLC. Aba bantu abakwi-PLC benza i-decisions on our behalf. Sorry, ngoba sibanike ntoni? Delegated authority. Sonyula abantu babheke esessionini. Bonyule esessionini abantu babuye bazosinika i-report. La report asikwazi nokuthi asiyifuni ngoba yenziwe ngobani la report. La decision yenziwe sithi true representation. Nikonya na? Therefore, ibandla lamaSabatha ke lisebenza true representation. That's why ungenawukwazi uyi-challenge i-decision eyenziwe e-conferencing ngoba la decision yenziwe nguwe true representation. Ngithethe wena ne-decision eyenziwe e-GC awukwazi ukuyithini? Uyi-challenge ngoba yenziwe ngubani? Nguwe true ntoni? Representation. Sale kahle. Niyamba mina. Umbuzo ke ngoyinto yoba le decision ingandixolisi mna. Ndithini? Ibandla lamaSabatha line process xa ingawuxolisanga i-decision yiza nayo ebandleni. Ibandla lithi okay siyayiva le nto khawuzakho uze uthini. Uyibeke nebandla lithi hayi siyayiva liyithathe ibandla liyisephi e-conferencing. Ne-conference inkokole ithi ayiyavakala le nto iyithathe isephi e-union. Ne-union incokole ithi ayiyavakala le nto iyithathe isephi e-division. E-division ithathwe isiwe kuloo komiti eyonyulwe yi-session ledlulileyo ezahoya loo micimbi ukwenza i-recommendation kwi-session ezayo. Therefore, any change kwi-policy yethu, it takes a period of 5 years for it to be implemented, to be effected. So, all right? Any change. Niyifume? Therefore, thina ibandla lethu li-representative. Ayithi ke loo nto xa unento ofuna uyibuza kwi-decision ethile awunayibuza, but ithi loo nto as you ask it, remember into yoba it's your decision. All right? Any questions? Ngoba ke ndicinga uba ndiye ndayikhalaza ndayisummarize lenziwa sengaxhomekeke apha ebhodini. Inintsi into endiyithethileyo uba right? Mhlawumbi ndingathi usakhuluma umzuzu noba mnye voti ondinika wona ube mnye nje qha. That's one. Okay. Kwibandla laseSabatha kukhona into ekuthiwa zii-policy pronouncements. All right? Policy pronouncements. Eyokuqala, the working policy. The working policy regulates
i-relationship between abasebenzi kwi-levels. Uqala i-GC yoma i-contract signature. Kuphinde kube kwi-policy yesibini ekuthiwa i-church manual. I-church manual regulates i-activities in the local church. Then kubekho i-decisions ezenziwa zi-church boards kunye ne-business meetings ezi-policy based. Umzekelo, how are we going to use this church? All right? Therefore, we're going to create policies ezakwazi usincedisa ukusebenza lekonto. Therefore, every action that we take exactly church business iyasincedisa. Ifolisha under the actions of executive committee or constituencies. Then ube ne-official statements zebandla lamasabatha ozifumana xa uya kula GC website. These statements ezidilishana ne-hot issues ese-experienceayo, into ze-abortion zikhona pha, into abantu abanomdla kwabanye besisini esinye ikhona pha, ukuthi ibandla lidilishana nayo njani. Into zoba uqonda into yoba uyaguga ngoku and awunamntana and uyafuna uba nomntana, ithini loo nto ikhona. All right? Therefore, there are so many statements ezikhona pha ezi-policy statements. All right? Therefore, nazo ke i-policy statements kwibandla laseSabatha. Ndicinga into yoba noko mandihloniphe ukuphela kwexesha lam. Okay? Usiya ke ndiyawuthi ufika ngoku, uyawuthi ke emva kwemini simncede ngombuzo wakhe provided ufike sisathetha. Emva kwemini. Kwala mbuzo wakhe bebuzile, ekufuneka singawushiyi ungaphendulwanga. Enkosi kakhulu, mandinikezele ke kuwe.